fogo já. Znači, najgolema poborovačka na prehrambeni produkti, znači mleko, lep, voda, suvomesno to, znači bebeški raboti i tako na to. Sekako za vikend ima i što saka da ostane nadvor od kumano, naračuvat rano od sabajle i vršime jedno vreme na dosta. Znači, do koje vreme vršite dosta? Vršime dosta do 22 časa. Da, od sabajle od 8 do 22. Секој е поборување, значи да нарачат едно млеко или било кој артикл да е до 100 денари, ние вршиме гратис достава. Секако, значи преземаме мерки, носиме ракавици, маски, имаме санитајзер во кола каде што мора да при секоја достава или при секој додир на пари вршиме дезинфекција на раце, на. Nga barnatorja që përkujtësëron gjatë orës policore, na thanë se është i vogël numri personave që kanë shërbyer, kryesisht ata kanë kërkuar për antibiotikë.